श्री महालक्ष्मी अष्टकम् इन्द्रविरचितम्। Shri Mahalakshmi Ashtakam is a famous stotram on goddesses Mahalakshmi composed by Lord Indra. It comprises of 8 slokams in Anushtup Chantas followed by Phalashruti, which means the benefit of reciting this stotram. Each slokams of Mahalakshmi Ashtakam ends with Mahalakshmi Namostute, which means Mahalakshmi, goddesses Mahalakshmi, Namaha, salutations or pranam, Astu, may it be, te, means to you. So all together, salutations to goddesses Mahalakshmi. Let us learn this slokam together. First slokam. Indra uvacha namastestu mahamaye Shri Pite Surapujite Shankachakra Gadahaste Mahalakshmi Namostute. Namaste Garudarudhe Kolasura Bhayankari Sarvapapahare Devi Mahalakshmi Namostute. Sarvajne Sarvavarade Sarvadushtabhayankari Sarvadukkahare Devi Mahalakshmi Namostute. Siddhi Buddhi Prade Devi Bhukti Mukti Pradayini Mantramurte Sada Devi Mahalakshmi Namostute. Adyantarahite Devi Adishakti Maheshwari Yogagne Yoga Sambhute Mahalakshmi Namostute. Sthula Sukshma Maharaudre Mahashakti Mahodare Mahapapahare Devi Mahalakshmi Namostute. Padmasanasthite Devi Parabrahmaswarupini Parameshi Jaganmatah Mahalakshmi Namostute. Shvetambharadare Devi Nanalankarabhushite स्थिते जगन्मातः महालक्ष्मी नमोऽस्तु ते। महालक्ष्म्यष्टकस्तोत्रम् यः पठेत् भक्तिमान् नरः सर्वसिद्धिमवाप्नोति राज्यं प्राप्नोति सर्वदा। एककाले पठे नित्यं महापापविनाशनम् द्विकालं यः पठेन्नित्यं धनधान्यसमन्वितः त्रिकालं यः पठेन्नित्यं महाशत्रुविनाशनम्। महालक्ष्मीर्भवेन्नित्यं प्रसन्नवरदा शुभा। इति श्री महालक्ष्मी अष्टकं सम्पूर्णम्।